sunga I whaafenga inga mo lātou wharetua. Ia, o na le tua tina matama mātua o le au whenga ruenga le mānosi no o alawa ni whaiva mani tiute whenga iai mo loutou pa ia mo loutou mamalu whaatalo whaatu e le suafa man malo o tātou o li o Jesu Keriso ia le ua mawailu tātou wha moe moe ngaola o tātou mautofi fo i le malo le atua o no lona lofa ua whaalia le ia te i tātou e ala le maliu I lungo le sātauro ina ia mo so tātou wa vanoa le whaatalo whaatuai e le suafa man malo Yesu. Mamole tu fo ile nganga whaafetai e le pa ia mal mamalu si tātou o tunu o meise lava pa anga tatalo ia le tātou ngā luenga nei le Kevin Life Ministries la tau o lo ana popongi ia matatalo mai foi ia meise le mafutanga tatalo a le tau pou inai vailoa i nai tina vailoa o lo mafuta mai o lo whapeona nofu tatalo mai mo le tātou ngā luenga nei ia ma whaonga ina foile nei au nanga e whaafonga mai ai ia ma maua I foi se whaamalo si au le savalinga whaalea nganga ia le whaamanu ina le suafo le tātou atua ona ua maua le avanoa tātou te whaalongolongo I le upo le atua ia ai mai se foi whaafitai le rau tau tālu sanga ua mawhai ai ona toi whaawawina ia le nei live stream I lungo le tātou page whaafitai le atua leo ua mawhai ona maua I le awala ia e mawhai e ona toi whai atu se au nanga ia e iai fo inisio o ia o puipuinga I lunga le au nanga nei ia te talo I la au tau fo I pito la au e ala lea I le you know I le ia ka ilo fo I poa I whai mkao whiri poki ka ko page te talo I le tua ia tātou wha moe moe I le li whaamanu ia le atua I lau whaalongolongo lau whaafonga le nei fiafia o sao ni fo I tal no I lana upu ma whaaso I lana upu you know sometimes we have a technical default I le lungo le tātou system tonu le tasi na vaenga na whaafengita ina tu ina atu le tātou live ia ai vi ia le atua o loo soifua Iova o ia o loo whaia mea sili ia vi ia pealo na suafa ia o loo whaapeo na tātou mauai ia le lenga ma le tātou wali o le leita a fiafi ia la wano le tātou whaasoa e le toi amataina fo I la o nanga ia a wā fo I lau whaafonga le leia fiafi le tōla mātou ta mā whaafetai toi mōle a vanoa e toi mafutai ma lau whanau mai se lo a inga ta mā ia whaamanuia la o fio e le whaafonga lau whanau alu ma le mana lau upu e iei le file mō ta mā a oa o mai oi o mātou tangata whetalai oi le leia fiafi se tā penanga ia wha atoa e la o fio ai maise ia vai lo wanganga pa ia wha piono lato maua le whi au mai ate oe le reia fiafi ala I lau upu ono le suafo o Jesu Keriso o le mawala au tuai nei amene ma amene hallelujah amen guys kango share kako prokalami you know there's a lot of testimony tele ni so tau tinonga o le te iloa o te me whaatino I tātou pa postari o le a o whaitau atunga le tele o nisi o tau tinonga o le pa ia mani mamalo le atunu ua whaao o mai I lo unei tangata e whaatatau lea I le suinga ua whaia I le atu o lātou o langa ia na mafua mai ia ono le tātou Bible study ia mo tupu I fo I le ngā lala e le taula na o le tātou Bible study peitai e ei maisi au nanga la fo I whaanongolongo ai amen ele ngato o I lawa o ina tuai e whaatasi maisi fo I prokalami anisio au uso au na lea tua la lawa a matanga ngā lala ia mo o whaalongolongo ia la fo I lawa la tua o ina me eise mea so vi I ei la lea tua ona o lau tupu la tua le whalanganga ma ua whaia I e lea tua le suinga I o la tua wola amen o la fia whine nei o te loa tātou Bible study le sa ngata mai le aso lu o stofia o yaso lua right le sa o tala noa ai pe whaafiona su e pe whaafiona vai tonu ina le fiong pa I a le atua amene tasi ale vaenga no mana oe si e ronga tasi ale mta upu ato te mana o te tala noa ai pe mta upu le ne le fia file nei o te mana oe au mai le principle na e whaonga e whaatino I se au nanga le nei a fiafi. Mai se le upu le atua. E whaopopo le tātou mata upu lea. I le mata upu le solua le nei ai. Pe whaafifea o na su e fionga pa I a le atua. Ai o le a o whaonga ina I le mata upu lea. O
o le tasi lea o mata upu e tele na whaawinga se tangata o na lātou te leo whaongaina ia le foi le principle lea o le so ino la fiong pa ia le tua. Amen. Hallelujah. Tato atu ile o le utala no ile fiafile nei ile i puapua nga o ia foi i mea matuitui le tino le Apostolo Paulo, thorn of the flesh. Ona o le mata upu lea, e tele na whai maitanga to le Apostolo Paulo lai mai. Nai mai lo na tino, thorn of the flesh. E tele la ina talia i le toa tele i le mai. A iaiso utaimi le fiafile nei, o le a o olo le tusi e yopu, ona o ina foi. E tele ina au mai e tangata e o whaatasi maritusi lea. E whaapea o mai sa mai le atua na whaatanga i le atua ia mai i le Apostolo o iai foi, isko ingo o yopu. So, o te loa la amene, tatou pa i tu se yopu. E au mai foi tutonu. Si tatou va aipe whaafena vai ngai o la fionga pa i le atua. Ina i o tatou o la Paulo ia Timoteo, ia e vai tonu ina le fionga pa i le atua. Le winga ta la Paulo. Ia esu e ina, ia tutusa lau le meaning lai te whamatala inai, ma le winga la ie le tusi. O e whaalongo le toa tele nisi ai tā ngofi ave se sautala. O e se teimi fo ilele o e whamatala, i se tala e se ale winga na e whai ai le tala. Ai te iwa whaaliliu se tangata mo ave lau tala, po se whaatita ingo sautala na whai, o lai e sa o le mafua anga po lai le lei, lo fina ngalo na mafuaina e whaia le tala peitai i le whaalongo le stangata tango i tuper pe tango sui lau tala e tupu tutono uru ngā lii. Te leo teimi ala ina misa uru ngā lii e misi i tuper ele tamaloa le tala le whawhine. Misi i tuper ele whawhine le tala le tamaloa. Te le teimi whai atu wai le tamaloa i le whawhine. Kusa po le alava se mena tupu. Ue e tau mō melo tano tuai. E peye fō linga o le tele lau taimi, o le whaafita uri tele i tonu ina, ona a whai e misa le urungali. Le vase whataita inga a misa se urungali. E ma whai ona whai atu le tala le tamaloa. A whai la e eise mea ngā kupu whapeo, e eise history o ka maloa. Whapea la le history o ka maloa, e whai kenga e aso la ai ki rua le ngongofo. E fo le whai e keleanga kenge, keleanga mistress. Tusala, o lea lau olu nofo nei mreteine lea, so se keimi ala ke lua misa ai, whapenga, ala sa vari kua, ai ke iwa, pe vidi, mai se kenge pe tekse se, mai se kenge fo, ringo lau ke fo, o tekse se, leo se tekse moi. Ole, so se teimi atala no, tole tamalo ale ilon to olua, e iai ale mindset na olon to olua na te leta tonu ina ai lea, so se keimi ala pe, alon ko olua pe kuai mele ngā ruenga, kusa watu wai malta malo man ngal wenga sa fama yengo over fama yo ko poi for nga kengi ngalu o kusa wa umani tala fai mai e misi interpret uma sia langa laite va ai leisi tu e tele o fa longo laite mala malama o laite fa longo ki fi nga umela na tele o lai ai mea la eta o fia lo va ai le me moni ile truth ma fua mai ono nea oni tala anga i opo ni mea fo i tupule lua va mea nga ke vaingi o le siru nga le isa misa nga maka o le fa sukar kofi vakur kofi le sumali e ka ku ka malo le kofi fa mai i fa mai so or nga suka i le winga ngar ko ainga fa penga kusanga maka o le kofi ai o le misa le ainga ke ia wakala ngor fa mai or ko ainga nga fa vidi so mai kupe nga ko ainga makikiva nga makale misa nga misa ripu kofi and yet o lai o mai si me e pe fa penga o le misa i tupe di o kala e tele la tupu ya mo ila to o lai unungari ke foka ke unungari e de mo nga o le ese o lo fa winga ino le mea le mana o ilo to lua po le tala lo to lua ile aso masani in the beginning of our marriage na o ina ia ele atua ma o ele atua na vainga ma o ngali try to listen to understand tama fai e fa longo ia malama ai au te fa longo ia e finau mo le mea ngai te lo isi kaimi ola sa or kala si ko dua ai nga la ka fa kali nga ko ho ko musu fa ka fa inga fai mai o sok fai mai e pe fa pe na to tele e pe e fa longo ia finau
ai le tau mawhai e whaalongo ia malama. O le fionga pa ia fo ina le atua, e whapena fo. Te le teimi e te whaitau ai le tuspa ia, o lai ai ale le mea ia le mea moni, o lai tano me le tuspa ia, peitai, ono la outou tarito nunga, ma la outou wa oa onga, e po o le ama le ale whaitau o ton tuspa ia, e twist uma e oe, e o according to your doctrine, e o whaatasi mani mea na o inai oe, e le o to iai se mea fo le te tau mawhai oe whaitau, i le face value wa i le mea lefa e mele tusi, ina ia e malama, po le hale mea lefa e mele tusi. E iai fo i le manatu o tangata, e pei wha apea na o le whaife au e malama le tusi pa ia. E ini se wha apea wala var whaife au e ti jatu la tau, no, e le tu le whaife au mo o i luma o le atua. E te le tua ia fo i le whaife au. Hallelujah. Ngai pe fuala kuspa ia i lunga le. Amen. O la fia fila ne la tatal no la i le vaenga lea. No ino mea matuitui le tino le Apostolo Paulo. Fia tal no mai ei tono le. Po o a mea matuitui ia. Ai o le vaenga muli a o le vaenga lea how to interpret the scripture. O le pe fa fena su e fiong pa ia lea tua. Ia, moso avunga alo kia sia si tatum ta upule so luan tan no ia. O le mea leo le whaitau o le tusi. Read the context. Whaitau a toa le tusi a koenito. Po le hale mea lai tala no mai. Ei mai an maka upu mua. O le mata, o le tusi singa le tusi pa ia. E le i tusi a mata upu. E le i whapea lua koenito mata upu mua. Lua koenito mata upu e lua. No. E kasi a le tusi a toa. Mai an mata upu mua e kauru kusi muli a koenito. E kasi al kusi mua, e kasi al tusi atoa, ai ua vai ina, ma fai foi upu ma reference, ina ia ma fai ona tātou study ina, ma su e ina. Amene. O le tele lau teimi, wakako o mai whaari liu le o ngā ko kongu o le tusi. Ai ngalo a kore mea lai kalango mai le amatanga o le tusi. Ona se lo la i o le tātou interpretation. Amene. Mea lale nai taha uai, lo walu e whaitau ma su e mai le amatanga o le tusi a koe nito, si e tauru whai unga, o le ale me ona e o toa mai lola i o le tala sa. Po o le ale winga le I remember e le tasi o taimina sa e le tātou an mele na tupu ala te whaingaluenga i sa mo le media. Au whaingaluenga i sa mo le media. E tele le mele o le misi i tupu to tala, me funa te ai fo i whai keke furu whai longa le media, whai longa le media nga o kala pepelo ame ke mawai. Mana tua fo le taimi lena sa uai, ia tātou sui pale mia, yaso la i nei, malanga mai nei o ai fo. Taimi na sui pale mia, ia misa telefoni, ia. Lena sa uai whaila na interview ma Campo Live. Lela na foi. Sa ile interview a ia al tātou sui pale mia. O langa ia le interview a toa lava. Ai kango lau vaenga i ngengi usila. Oko, marika mai whasifoi upua. Ona tango fidola ia whamatala ia lato upul vaenga uma. Wa lato suia uma le winga o le tala na whaiai. Melena lena pe natu ngalu e fo il pale mia o sa mo na vai taimi. Ona ina ua avatu le interview a toa le tato sui pale mia. E ese ale winga o le tala la na whai. Ese le wha winga ina le na wha winga ina ua whai le story. Pe e wha pe na fo ilale le interpretinga le to tele o le tuspa ia. E ese ale winga na tala noa el Apostolo. Ese ale winga o wha liu i le kalama le winga o tala. So, o la fiafila nei. So, soani mai le atua le tusi la tatu ta noa. O i. Te fia tala noa i mea matuitui o le tino. Fa mai le lua kore ni tua sfuma lua la tatu whai tau le tusi. Fai mai. Ai le tatau ona o mita a o le ao o atu la a upu i mea na vaaia ma whaalinga mai le li. Mai ai le tatau ona o mita a o le ao o atu la upu i mea na vaaia ma whaalinga mai le li. Ua owi loa le tasi tangata, le tala noa le Apostolo Paulo i, foi matala Paulo. Ua owi loa le tasi tangata o ke riso, ua tasile se folu ma le whao tausanga, talu ona sengia o ia i le langi tua tolu. O te lei loa, pe nai le tino, o te lei loa, pe le i le tino. Ua si la fia i le atua. Ua owi loa fo i le nā tangata, o te lei loa, pe nai le tino o ia, pele i le tino ua si la fia e le atua. Na sengia o ia i parataiso,
mana whaalongo I upu e le matauta ua e le tatau fo'i I se tangata o na tautala I ai. O le nā tangata, o te mita ai, a o te le mita ia te au, tau lava o mea ua ou vai ai. Amene. O le tātou te tala noa I le mele tanoa le apostolo Paulo fo mai, tau lava o mea o te vai ai. O ie fai mai tangata, o lai tala noa le apostolo I mai o le tino. Lai mika Paulo I mai o le tino. Fa mai le lufa I upu e ono. A wā a whai ana o fia mita po ua o le valea ai, a wā o le upu moni o te whai atu wai, ai so ia, ina ne I siri le manatu o se tasi ia te au I mea e wa ai mai e ia ia te au, po o mea e wha longo mai e ia ia te au. Ina ne I wha maua lunga au I le siri ese o mea na wha lia mai, sa tu uina mai ia te au le mea matuitui I le tino, o le angelua satani e tui mai ia te au, ina nei o wha maua Amene. No o ai oi wha atolu atu I le lii ona o lea mea, ina I alu ese ia te au. Ona wha apea mai ai lea o ia ia te au, o lou nei lofa tu noa e lava lea e fesoasoani ia te oe, a wā o le vai e wha atoa ina ai lo umana. O lea, ua tele ai lava lo fia I le mita I mea ua o vai ai, ina ia tu mau I o ulunga le mana o ke riso. O lea, o te fia ai I mea e vai ai, o le whaaleanga mai, o maalaia, o le anga tele mai, o le atu vale ono ke riso, a wā pe a o vai, ono o malosi ai lea. Ua avea au ma vale I lo mita, a ua tō sina au e outou, a ua tō tā sina au e outou, a wā ana vi ia au e outou po ua tatau ai, a wā e ui lava ina o whaatau waa lava, e le aise mea o te iti ai I Apostolo e silisili. Lela ua lue toe whaamatala atu I se whaamatalanga whaingo fie, ina ia mawhaiona e mamalama I le mele tano ma le Apostolo Paulo I. Me mua. O lea whai mai le tala o Apostolo Paulo, o lea la atala noa mai I le whaalinga ma mea na wa ai. Whai mai le tala Paulo le whai upu e loa, whai mai wa o I loa le tasi tangata o ke riso wa tasi le se furu ma le whao tausanga talu o na se ngia o ia I le langi tua tolu. O lai whai mai is talking about the third heaven po le langi lona tolu lea, o lai e inale atua. Longa winga ata ua lo le langi tua tolu po le third heaven, which mean e le langi mua ma le langi longa lua. Whai mai la tala Paulo, whai mai nei e loa le tangata na alu le langi, na te le I loa pe sai le tino, pe le I le tino. Pa wale mea ngai loa le apostolo, o langa alu le langi. O lea tala noa le apostolo ya te ia lava. Amene. He's talking about himself, o ia na alu le langi. Fo mai, o lea na alu, o lea tala noa le apostolo, fo mai, ua o I loa fo I le natangata, o te le I loa pe na I le tino o ia, pe le I le tino, ua si la fia le atua. He's talking about himself. Fo mai la ia, na se ngia o ia I paradise, o mana wha alongo I upu e le matau, ta ua, e le tau fo I se tangata, o na tau tala I ai. It's so interesting, o na iai me le langi, it's unlawful for us to talk about. E le tau o na tātou tala noa ai. Like that word to spy for my how he was caught up into paradise and heard an inexpressible words, which it is not lawful for a man to utter. E iai me le nganga e le mawhai o na tātou whaamatalaina I le ngangana le tino. So when mele night, I heard some people, no o le langi, no, sa wha, a visitation, ben sa wha wa ai le tu le langi. E o mai ele mwhainga lako whamakala inga menga le langi, why? Because there's nothing to explain. E o le apostolo Ioane. Wako wa ai le apostolo Ioane kusia whaalinga. Actually, John, he tried his best to whamatala mena wa ai le langi. Mele ngā ua, whamakala mai e onge whamai se pei au se li onga, pingi fō lingo se aeko, lai tau su e ni mei le lalo langi le nei, e whaamatala I mei le langi, why? Because e whainga tāna whaamatala e le tamai mawhau o tātou, ma le lalo langi le nei, le matango fio le langi.
Mea fuinga nga va ai Mose ile akua nga va ai pa kua le akua ai nga umanga ka nga va ai Mose. There's no explanation pe fa pe I pa kua le atua. Amen. He wa fu o le ale upe fa matala. Le matango fia o le atua. Because ele eise me wai e fai ngo fia na tatou fa matala ina me le lalolangi pe a fai eise me fa atusa I ai. Amini. Pe no fai pe o fai aku ia o skama o so and so pe ke o fai aku. I o kama le o rampo. O rampo ke vai ngi o longa king o vole le pe o ano. Ku so lo fa nganga ia skama o ano. E fa makala ia pe o the rock. Skama the rock ke vai ngi pe o ano ia boi la ko ile lo poi ano. O so ano. Ya so la. E pe o king o kama le the rock. So le ye le me o te fa tu sa tangata le e tau vali to se ata I lo wa. Ilo tangata. Fa pe na fo ila le langi. Tele me le langi, ele ma faina fa matala e tātou I le lalo langi le nei, ona ele eise me fa atusa I ai. Amen. So le lai fai me le apostolo I, fo mai na sengia o I le paradise, so mana fa alongo I upu ele mata uta ua, ele tatau fo I se tangata ona tau tala I ai, fo me le fai upu lima. O le nā tangata, o te mita hai. Lai fai mai Paulo, e ka kaunga o mika ka ngakaranga ai se api kaso na ia. Fai mai ka kaunga o mi mika langa o o aua ngā le langi. Kaunga o mi mika langa o aunga uwa ai mea le langi. Kaunga o mi mika o saule a kua ave au le langi, fa ava ai au I mea, lai mai tala Paulo. Ka kaulanga o mika I mea ngā. Ai le ai. Ele I mi mika Paulo I sanga experience, pe ele I mi mika Paulo I se mea ua fai ele atua penga va ai ai Yesu, ele o mi mika ele aposkolo I mea ngā. Amen. A le fa matala la apostolo fa mai o le nā tangata e o te mita ai. E fa mai, a o te le mita ia te au, tau lava o mea ua o vai ai. Lai tala noa le apostolo I mea o te vai ai, o le upu le fa awinga me tangata, because the word le I vai, it's from the word infirmities. O ina le te na fa aliliu e tangata, fa mai, o lai kala ngoa Paulo I mai, fa mai o lai mimika yunga mai, o Yesu si wa mimika se kangesa. Ai po ire ma fu mai le mimika o ngaka fu ire fa mai ai. O le mako ai ngo o le mai le mako ai ngo le cancer. Ai po ire fa nga mai le ko inga mimika nga mai si ai. Ya fu o le mai le mako ai ngo le mai faku. Ya o ki ko lo ko ma o ki ya la fu o le mai le mako ai ngo. O isi ngaka pe mika le mai o pe o la ko o ngo le mai. Sorry. Ele ai. Ele o se mai le tou ainga. O mai, o mea mariti Apollo. Right? Hallelujah. O mai, o mea mariti Apollo. So, tau ona sui lau wa ai. Ele ni mea mai le atua. Ai ona o I, e ele awa o ngā laute o whaalongo. Foi mai. O mai e mai le atua, onga e o foi le aposkolo o Paulo. Whawhewhenga kangole a kua e kuri o ngā ruenga. It seems to me, o lai kangole a kua e kuri o kia le whaila ngā ruenga. Ai kangole a kua wakule mai e wha mai o si pe fōringa o lai enjoy ele atua o e moi ki ngā inga. Kuse fōringa o lai enjoy ele atua mai lai kupu I lau kangaka. E pe o impression na e maua mai. E ko wha pia sori. Ke fui ka ika ringa ia kua pe awhai e kuri ka ika ngā ruenga. Ai koe au mai le mai. E pe fōringa o si a kua wha asala. Pe fōringa o si a tua leanga. And yet, no, God, He loves us. Amen. O lea lofa I o lea tua. Maka ukia I o lona alofa. Maua lunga lea lofa o lea tua. Alofa e makua I musu alea kue ke mai. Yes. Musu lea tua e mai oi. Musu foi lea kua ke mai. Mea ngau ke rea karikongo e mera le mai. Amen. O isi uringa ngau whalongo karkarongoa makua musu e furu. So masa inga fulu vai kau ngai since our program for le kalango ai wa iska ngaka wa faile kau o mai lore e o mai kemel malu rufu ma ia langar swing or kau o vai kau for fulu sorry fa pe wi ai ngar summer le winter male mal spring male fa pe wi ngale paunga o mo meu season nga faile tu ale fo ko longai e fo ale season o fulu e le season la e kaka for expect mo meu chicken box for I la ko kingo for mai ana ngol vai kau for chicken box wa e fia tangata kusa wala totalia ina it's a normal thing e pay for lele wa totalia ina me tupi tato tino it's a normal thing no tango te Amen.
Tango te e le te tawana e mawai, rebuke in the name of Jesus. Well, umana fight, you stand to fight against it. Don't agree with it. Ona la te leo teini, because wa tātou agree ya, o tātou furuma i vai kau fo o fu, o la fo, o le vai tātou nei o la, o furu ia ngā kako accepting ala ia e furu fa ma ia, mo kingo wa expect fo ia le a furu marko a inga sea, le anga o le season, o le vai kau nge e mamai umaka ngaka, no. Amen. A maka ko la whiawhinga ngā suilo mafau ki le mai. Ki re koe mai, suilo mafau. Amen. Change the way you think. Hallelujah. E ko kelo ka ngaka fsiri mai kia ule ako lionga le kua. Mai Kevin, ole ele wingo nga lionga ai fefet pula mo lionga. I just like that photo. That painting. Ke ole me ale of you feel le ka. That's the only pawalo le mangu ko kongo ole vao. E ese longa mindset. Amen. That's the only animal in the animal kingdom. E ese longa mindset. Al fo la su an lionga mlonga mindset. O mangu mai vai. Po le arke le I feo le mangu. Kasi le vai lionga, he had a different mindset. Ko so le vai lionga le fangi o le mio. A fe le lionga le manga ko lionga le ma se fa inga. O le mindset la nga lionga me nga ringa ola sa o loko lionga sea. Pulu le anga ye le fe fisi merea. Le nga ese lona mindset. E ai mangu ke le aku lionga. And yet, because o lea, lai mangaku lionga, le ia se mangu e la ke kusa. O le mindset la lionga, e se lea. Ia mo I la ko lai fi me po le wingo le, o la ka lionga le kukua I. Ia se umaranga suide o la ka lionga e, family e ngai o ko. Okay, inga le si e manga e la uwa because I like paintings, Okay, I for different colors. Yeah. Ako ngai ua e fefe, yeah. Amen. So, anyways, suilo mindset nei vai tau. Hallelujah. Suilo mindset, suilo va ai, ele o se vai kau se furu, o le maruru ma ko New Zealand. Amen. Au e ke karia inga because o le taimi a e mo wai o le mindset le na, I o le a whaingo whiawhinga mo o le meanga, o le o markeimi le, you expect o le a e mai. O le a we expecting o le a ki ngalo ulu, o we expecting o wail to inga me fu le a whaina oti se si o le a inga o le whape o le a whaingo ino le a la mai. We expect umalava. Ai e mafua mai I. Ona o le se o le whauinga ina o le tuspa ia. Amen. O infirmities la le tano il tuspa ia. Tato atu mua ona e le whauinga ina la whauinga I tutono le Timoteo. Mua Timoteo rona ta upe 5. Fa upe 2 tolu. O lea fo e ta ua I infirmities. No longer drink only water, but use a little wine for your stomach's sakes and your frequent infirmities. O lai tala noa I o le infirmities lale, o lana interpretation, o lai tala noa I le mai, le ti ngā le manawa o kama leo ki mo keo. So lai wha o ngā ina I the same word. Lai wha o ngā ina le upu infirmities, o le mai la le mea lea I. O lai ki ngā le mga warkama, fo mai leo ki mo oi fo o Paulo. Ingu singa wainga. Ingu se wainga e au ngā ilo manawa e le o fai mai e ingu e o ngā ai. O nei wha o ngā fo e le tele o nisi le fai upulea e so o ngā ingu a ia. Mai ala fo mai Paulo ingu se wainga e au ngā le mangawa. E le ima I mangawa lau sunga. Au se mera ingu ai fua le wainga. O le vai le ia o le fai mai vai ia aki ngā lo mangawa. Ingu se vai mangawa oka se kelo vai mangawa le. O le asu er ngā wainga ingu ai ale me o le mau vai mangawa le alo ingu. Amen. Ele ia ingi vai mangawa ke imios ka mo ki mo keo. O le motus po le angangala ngala ingu ai. E se. It's a sin. O le angasala. O ngā ua e kango ingu lea. O la ua e kango ingu le mele ngei a ua e whauinga se. O to telo tangata. E tau mawhai e su e foi upor tuspa ia. E wha amalia ina ai o la tau tu ina naunga leanga. Na koe waku kamanga, o le tele o tangata, lātou te su ea foi upor tuspa ia, e tau mawhai e wha malia eilo lātou nātura le angara ngi orfia ingu pia, lāla e tau mawhai e su e se foi upor tuspa ia, e tau mawhai e li liu, ina ia wha sa o ina i malango lango ai lea, tu ina naunga le angara lai toni te i lātou. That's evil. That's evil. O lo tau mawhai e sui le upo le atua e prove ai le anga sala na te whaia. So now I have to tell you the truth. That's evil. Amen.
So when you, a feite lili unga whapena, you need to humble yourself. Whaamawalalo I le atua. Yes, o le vaivainga le mea le nā. Whaamawalalo la I le atua, au e te lili wina, tau mawhai e overcome. Amen. Change your mind, sui lo mawhau. Ai au le liu ina le tuspa ia wa le fia yo se le liu. Ko kiki ska ka lo fa ya kwa fa mai ia le fa mai au so nga ingu le winga. A le fa mer kala kuspa ia ingu le winga ki au ngal manga. E pi fa ngal fa upule. Le fa mai. A mai le manga vos kama. Ai ye fo ila le fa winga ina le fa winga le tusia Roma infirmities. Roma no mta upe vad. Fa upe luono. I'll read the English version. For mine, likewise, the Spirit also helps in our weaknesses, for we do not know what we should pray for as we ought, but the Spirit Himself make intercession for us with groaning which cannot be uttered. So, what's the other translation? O le weakness, the King James Version nei lalo nai whaongai le upu infirmities. Nai whaongai ina le weakness, infirmities, o ila le whaongai le upu infirmities. Likewise, the Spirit also help our infirmities. O ila, e le o whaawinga ina po o whaongai ina le upu infirmities has sickness. O lai whaongai ina I mea vai ai oe. Your weakness. Le la tato wo tato tal noa I loa, ina ia e loa, e le wha apia na o mai la tal noa, le wha ngai na le upu infirmities. Tato e ola le tusi le tato tal noa le fia whina nei, lua koe ni tolo na ta upas fuma lua. Le la tal noa I le apostolo I mea vai ai. Amene. So le no ratu tu e prove atu ia te oe, e le o tala noa le apostolo I wha winga ina o le mai. O le context o le tusi le tal noa I nei, it's not talking about sickness. Le la tato e su e po a mea vai I mai. Awa a fai ana o fia mita po ua o leva le ai. Awa o le upu moni o te fai atu ai so ia. Ina ne isiri le manatu o se tasi ia te au I mea va ai mai, e ia ia te au. Po o mea e whaalongo mai e ia ia te au. Le tala noa le apostolo I. Fai mai, a ukala ngoa aku ngei mea I whakaka inga ke o fai aku ia ke o kou. O a unga o walu le langi pe ko ke o fai aku ko ruwa ya songa o walu le langi whaka kainga ke o sau Yesu o na nana tupu tu spa ia visitation pe for apostolo sau le ia fo I le tua ave le apostolo Paulo langi fa maka langi ke o Yesu ke mi fa penga I kupu se mea ave a umor ko ruwa ya so ke mi la ko e fo I mai ai fa kula o kala o le lalo langi a ko ai fa longo po le ala kala la fa aku fo mai soli ka kale o Kevin kolu vai aso o le langi. Halu sau Yesu ave langi kako longo la po ame bifa pe I le langi. Le lope ngo waru sa vai le la. Le la ufia longo o makanga. Ile maka uki o se nga o war ka nga ka le lalo langi a ko wo koru vai aso kanu ngalo maka langi. Kusala or ko longo. Wo ko fia longo o ka maka uki o menga vai Kevin. Maka ukia va I fa maka langa Kevin o mo rongo fali o le tua. Ve o I aulo fa maka langa Kevin o aulo. O le la ko fia fa longo uma. Pe fa pe na fortala la apostolo Paulo. Fa mai. O ke le o sau e fa maka la ku meanga. Inga ia o ko fa moe fo dei songa poko me fa alinga ma mera nga ke loa. Ele o mika la Paulo langa visitation. Ai le mera mika I Paulo e sili aku. Ngai lo le fa alinga. Amen. It seems e le mea lai mita le apostolo Paulo. E sili aku ngai lo le whaalinga la ia keia. Whamere tara apostolo Paulo fe upe luat, fe upe fitu. Ina ne I whaamaua lunga au. Whamai. Whamere fe upe fitu. Ina ne I whaamaua lunga au I le sili ese o mea na whaalia mai. Sa tu uina mai ia te au le mea matuitui I le tino o le angelua sa tani e tu I mai ia te au ina nei o ufa amaua lunga. Amen. Fai mai le tala le apostolo Paulo. Fai mai ona o le te leo le whaalinga la ia te ia.
ma mea na vaai ai. E ono wha mawalunga ina ai, and I'm speaking this from experience, okay? To a tele tangata, a le wha I keker wha ia ongor kuspa ia, e ongo wha mawalunga lo na loto I le poto wa ia maua mai le atua. Amene. E ono manatu oe, o oe a ia wa e siri siska waka. E ono wha mawalunga I lalo roto. Ai whai maile tu spa ia, e te ele atua I le wha mawalunga, ai fōa ilo nā lofa tū noa I le loto mawalalo. Amene. So, o lea laiva ai maile atua, I le Apostolo Paulo, o lea, ono o Paulo wa te lelo na iloa, e ono wha mawalunga na Apostolo Paulo o ngaya, le ai masese kusa manga ia. Right? O lea lai tala no mai Paulo, I whamela ia, ina ne te iwa wha mawalunga o ia, e se mea na whaalia mai, sa tuuina mai I a te au le mea matuitui I le tino, o le mea matuitui lea, I se sickness for mai, o le angelua satani, e tui mai a te au, ina ne I o wha mawalunga, whai mai nisi, o le na au mai e le atua ia le ki Apollo le mai I e sau e kao fiofi lalo ia Paulo ki u wha mawalunga Paulo. E to tonu le tusi pa ia, you don't need ele e kere manga o mia se ia se angelu a sa kangi e sau e kuima e sau e kau ka fiofi o ilalo mea mua ele qualify o e ilea ma u ile area lea because ele ai masi so ka kou nga o ole revelation penga o ile langi penga va ai I mea nga va ai apostolo so ele qualify Kevin I mea I tupu apostolo Paulo I right so me mua le na none of ase na ve il vaenga lea right? Me mua, o le ke le I o le whaalinga le a Paulo. Ma le situation na ila apostolo I. O lea lawa tala noa na ila a foi. Foi mai la ia. E iai le mea matuitui mai a satani. O le angelu o ti Apollo. So it is a demonic attack. Foi mai o lai ka ofi o fia o iai lalo. Nge ike iwa wha maulunga ina. Ko ke loa iai le upula fu markala kuspa ia humble yourself. Nena utala noa about prayer and fasting. Fasting, you are humbling yourself. E mawhai ona e alua o I ke wha maolalo I le atua. You don't need this e ke le manga o miera sau o se ki Apollo o se afoi. O se a ngelu mai le langi e kau wha maolalo o whamai. Langa le kau ka fiofia ulalo ke u wha maolunga o le mea. O hangi mea o e ilo le langi o le a kau ka fiofia o ilalo. Right? You're not qualified, or it might be o se tangata ua overlow I loa just pa ia pe o whaali lea tu te o I know a lot of things. I don't know. O kere ife kau e se si I lafo, I lalo langi ngai e kusa e afo. O te ilo ngo apala i ele mele tupu la apostol. Whamai foi upu le valu. Na o ai oi whaatolu watu I lea lii ono o lea mea. Whaatolu na whai e su I foi. Ia Yesu, ia Paulo ia Yesu. I mea makui kuia, foi mai, ina I alu ese ia te au. Ai foi mai, ona whaapea mai ai lea o ia te au. O loo nei a lofa tu noa, e lava lea e fesoa soani ia te oe, a wā o le vai e wha atoa ina ai loo mana. O lea, ua te lea I lava lo u fia I le mita I mea ua o vai ai, ina ia tu mau I o ulunga le mana o ke riso. E iai nisi latu te manatu, foi mai, o lae o lou mai. O mea lai ke mai vai ai, inga ia ku mau le manga wha ai lo le manga o le atu ia te oe. No, that's not the foi. Ele o le wha uinga ina le na. O mea ia vai le apostolo Paulo, le wha marite wha upu se fulu. O lea, o te fia ai I mea e vai ai, o le whaaleanga mai, le utala noa Paulo I mea I e tutupu, le mafu aina vai. Listen to this one. O le au te fia ai I mea e vai ai, o le whaaleanga mai, o mālaia, o le angatele mai, o le atu vale ono o ke riso, a wape a o vai ono o malosi ai lea. Amen. Tato atu ilunga, le la tato o le whaile, le law of interpretation. Pia no whai atu. Tato te oe, whai tau mua aile, I o menu ta upus furulua,
auangi ngalo ia ke oi, e mua maka upu su kasi maka upu sefulu, e mata upu iluma atu. So o a me tano Apostolo Paulo, this is so important. Mo tātou, whai tau le context o tusi. Amen. E ke re mga o mia sisi whamkala ia ke oi, if you read the context, ke malama oi. Amen. A e alu iluma, ina mata upu le sefulu tasi, o I le whamatala I e Paulo mea na vai ai po o a, thorn of the flesh, po o mea matuitui le tino. Wha mele Apostolo Paulo I. O au na e ila atou a keriso, o te tau taa pei se vale, ua sili au, ua sili I ngā ruenga, ua matua tele ili sasaina, le ta no Paulo fumei ua sasaina o ia, ua tele ona tu uina I le whare pui, ua atu lasi oti, ua atu lima ona sasaina o au e utaia, e tai whanga fulu I le iwa o uta. Whaas fulu ma le iwa ia kāle aposkolo, wha limanga o ngā sasa Paulo, pero sasanga o Yesu, wha lima langa sasa Paulo. Lea lata no whamele whau pelua lima. Ua atu tolu ona sasaina o au I la au, ua tasi le fetongi o au I maa, ua atu tolu ona malai o fōlaunga sa o iai, mangkua lungo le vaa, leta no tu se ngā ruenga, lena iei limu lea, matangi lungo le vaa, se furu wha aso o a, o lai iei makangi, o lai lunga Paulo I le vaa I le a wha. A o ngā kupu le kelo a whai sa mo pe ngā kasi pe rua aso. O le a wha le ngere Apostolo Paulo ku se ngā ruenga, se furu wha aso, o angi le a wha I lunga, le leta no le Apostolo Paulo I. O lena whai mai na sasa o ia, sasa I la au, fekongi maa I nai lea, tu se ngā ruenga nanu whai mai na fetongi le Apostolo I maa. Ina ua fetongi maa, lena toso I tua tua pawha apea ai woti. Le fu e tano le Apostolo Paulo I. O le whai mai ua atu tolu ona malai o fo launga sa o iai, ua atoa le pōma le ao sa o I le vasa. Whai mai la ia, ua atu rasi a umalanga se manu a uleanga I vaitafe, se manu a uleanga I whaomea, se manu a uleanga I tangata o lo ulava nuu. Whai mai tala Paulo, e iai rea, e atu rasi, a afia il vai kafe, a afia I mangole. Lai sava vali, mo meo lionga ma mangu fe ai, whaatasi I foi, ma tangata whao mea I lunga le awala, la whainga lako atea kinga le Apostolo Paulo. So e tele la mea lai tutupu leo langa o Paulo. Ono lana tala inga wha mena ia, se manua uleanga I tangata o nu ese, se manua uleanga I le ai, se manua uleanga I le vao, se manua uleanga I le vasa, se manua uleanga I le uso pepelo, e o ka ngakanga pepelo inga se Apostolo Paulo. Amene, ka ngakanga whao mea, ka ngakanga o ako e whao ngasi Apostolo Paulo, ka ngakanga o ako polo misi a Paulo, lango ia ke oi, Paulo la kasa vali mo oi, e ka ngakanga o ma Paulo ngō a, whaavalea Paulo wha mai wā, koe fo in lau langi. Right? Le fo tupu leo langa de taimine nei. Ia, e ka ngakanga o mai e ke oi wha mai, Kevin, so se mea e ke mga o ai, I'll be here. Lua vai aso fio koe vai. So, afoi, tele o mai fu la tangata pepelo. Right? So, e tā uala. Le tala no Apostolo I mo mea ia e oso ia I o ia. Lot of persecution po o le sauainga. Whamela ia. No o le ngā ruenga ma mafa maritinga o le mata o le mata ala soo, o le fia ai ma le fia inu, o le ana pongi soo, o le maa lili ma le lava lava. Tu ia o isi mea, a o le mea mawhatia ai au, I aso fai soo, o le popole lea ono e kalesia uma. Whamela ia, po o ai le ua vai, o te le vai ai. Whamela ia, po o ai le ua tau suai, o te le tinga ai. Le tana noa Paulo, whamai o ai ka ngaka e whai ma mea ukala, o ke le ki ngā ai. O le whai e tangata, ma me o tangata uma, o aka ngaka vai le o ma Paulo, e isi Apostolo Paulo, e isi tangata na malanga whaatasi ma Apostolo, nai whamatala le tuse ngā luenga, ngō wale ko e o ma Apostolo Paulo, kusi Paulo I ofa mai, sau mo, mau mai ma reko langa wa sola le siri inga, mo koe fo I lau langi, tangata no whaatasi ma Paulo le misionga, o awa I vai isi, ai alu ala Apostolo Paulo, amene, whamaila ia, a whai e te tau ina o mita, o te mita I mea o te vai ai. O le tala noa Paulo I le persecution, o mea matuitui po o mea lai po o thorn of the flesh,
o tangata lai sauaina le apostolo. Ina ua tala noa lola ile mata upule se fuluma le lua. Lea tala noa mai foi upulea e iwa, talking about the thorn of the flesh, foi mai, ona whaapea mai aile o ia te au o lofa tu noa, o lava lea so swani ia te oi awa o le vai e whaato o toa ina ailo o mana. O lena te taro le apostolo Paulo i lunga atu ia Yesu. Ave ese ia ngeia, ngei whaafika hauli. Na whaile apostolo Paulo e ave ese mea matuitui, o a mea matuitui o le tino laita no le apostolo. O laita la noa le apostolo, a nga i le sauanga matangata ia le demonic attack le whaasanga tau maia. Le ae kau ma le apostolo, alu waku i o mangu o le ngaka i lea. E le oa, o le tele o taimi, o lea ngangala i kua, le whai maritala le tuspa i whai le apostolo i whai mai. Ina ne i wha maolunga au le siri eso mea na whaalia mai. Sa tu ina mai a te au le mea matuitui le tino o le angelua satani. So it's a demonic attack. E tu i mai a te au ina ne i o wha maolunga. Amene. So o i na learne le apostolo Paulo e wha moe i le mana o le atua a ele olona poto. Why? Because he always seek for help. Wha moe i le atua e la vea ilona ola e wha moe i le atua i lungo le vasa e wha moe i le atua. So he always rely on God rather than the knowledge that he knows. E sili atu la le wha moe o Paulo i ona an o le taimi lava ea e le iai e nisi e wha asanga tau mai i laua. O le ai ilo sa o lo tonga. Right? O le whaingo fia e off track. Whaingo fia ina e whaalango lango lo le poto na wa i lo. Okay, Lord, me le aisea. Leanga ele o iai a se sioa. Right? Ele o iai se sio whaasanga tau mai le mele ngai wa whaialo uiala lo langi. Ai pei o le mele o tupu i o le iai demonic attack. Atu le tala le ale. E ile tusia. I tonu le lua Timoteo. Hallelujah. Lua Timoteo. Olona foi upu e tolu. Lua Timoteo e tolu. Foi upu sfuma lua. Foi meltala le apostolo Paulo ya Timoteo. Foi mai, o ilato uma foi o e loto ina no nofo male amio atua, ya ke riso, Yesu, e sawa ina ilato. Lena ave le apostolo le warning, if you want to live for God in this world, a e ola laulangi ne ati amna o te ola mole atua. Foi meltala al tuspa ia, we will suffer persecution, sawa ina. Pe ai manga o ke ola mole li. Amene, e whaia ka ngaka ukala, e whaavalea oe, upuleanga oe, whaawinga se ka ngaka ukala. E le keiminga kau ai e le singu unga le apostolo Paulo o ngā wofo isi whaaleanga le apostolo Paulo. So mea lana lai tutupu. Lea lai tutupu leo langa le apostolo Paulo i. E toa tele fo inisi. E ala no, lava kako kai. Oh yeah, we still have time, guys. Hallelujah. E tele la ina, to tele nisi. Tato atu mua le whaawinganga le whengenga tuai. I really wanna, tato atu le whengenga tuai e maise, po le ale mea lai tano e le apostolo o ia le whengenga tuai. O le whaawinga ina le whengenga tuai o mea matuitui le tino, thorn of the flesh. I tono le tusia numero, lona mta upu e tolu. Right? Wha upu e lima. Whai mai, ai a whaito te tulia i o tau luma o e no nofo i le nuu, o na avea leo i lātou o e ua atua ua o tau whaatutoe ina, ma mea matuitui o tau mata, ma la au tala i o tau itu. O ai le whaasino, iei mea matuitui o le afoi. Mea matuitui, i kua i, lai tala no i tangata i e to tonu o lea, o kanana. Ona i e tangata i to tonu o lo wolanga, o ngai whai ma mea makui a ke oi malau sa valinga. Nai whai ma mea matuitui o lea i lavas ka ngaka o sau kongo lau whai ngā malanga. O nai avea ma mea matuitui rau tino. Lea lai tala no ai fo il tus pa ia tuse Yosua. O lona whai upu e. Yosua whai upu e lua tolu. Ta upu e lua tolu whai upu e sfuru tolu whai mai. Ia outou matua i loa e le toi tulia i Jehova lo outou atua se isi o ia nuu i o outou luma. Ai whai i la tau ma mai lei
ma mata sele ia te outou, ma sasa i o outou i tū, ma mea matuitui i o outou mata. Se ia whaumatia outou ai le nei nuu, ua fōa ina atu i ovalo outou atua ia te outou. We're talking about people. So o mea matuitui la lai tala noa ai ia luma le whenga inga fau. Lai tala noa i le a oso whainga le ti Apollo. E maa fua la ono utala noa i le vaenga lea, ona e toa tele nisi o, e le awa onga no whaalongo ai. O la tau au mai le tusia i opu, e lango ai ia le afoi. Ia le mataha upu lea, i mea matuitui ia fo mai, lenga kango lea kua whaakanga ia i opu. Whaakanga le ia sākangi e sau attack ia i opu. Ia ona au mai lolai fo mai o mai inga kupu ia i opu. O mai fo ia, o le tasi leo tusi. I to tonu o le tusi pa ia. Okay, loa. It's one of the most complicated book e interpret tangata se ilonga e te whaonga ina, e whaamoe le nganga o le atua e whaasino ti ate oe. Le la tatu o tatu te pai e se vaenga le, naro manao e whaamanino mai, o le au le tala no le tusi a yopu a koa. Ameni. Ai o le a o whaamanino ina mai, le mafua anga, e se ai le tusi a yopu, mai le tusi a le tusi pa ia. Ai la watu mua se tala tau whaata ita ia tu le neia fiafi a. Hallelujah, you guys all right? O se kia kako. O lava le lava makoe kako kaimia. Give me another 20 minutes, guys. Se yo ifa matala tuele tu se yopu. Hallelujah. O le tu se yopu. Me mua. O le tu se whenga inga tuwai. E wha ingoa ina o le whenga inga tuwai. O na sa whai le whenga inga. O le ale whenga inga lai ta noai. O lai tala noa i le whenga inga le atua ma apera amo. Ma le whenga inga le atua apera amo malana whanau. O le whenga inga le na. O le tusia i opu. Paua le o le tusi pa ia. E le iaisanga whenga inga. Because e le so o tai ia i opu. Le ai masi so ka inga o opu ia apera amo. Penga so o ka i opu le kula fongo. O le tusi le ia. E ese alo na ia tūlanga. Ele la vea le tusi lea i to tonu o le whenga inga tuai. E maa fua nga kuu kongo le whenga inga kuai, o nga saa kupu i kua o le keimi o le whenga inga kuai. A ele o iaiso na so o tanga i tusi o whenga inga. So a o lai na tala noa ma i tupe le tusi pa ia. Be careful i lo au mainga o le tusi e iopu, i to tonu o i tupe le whaatasi ma tusi e whai le whenga inga. Ono le whenga inga tuwai ma le whenga inga fau. O le whenga inga le atua ma apero amo ma Israelu. Le la vea i le whenga inga tuwai. Mai are ke nese sau kau le kusia malaki. O tusi uma e ale whaitau. It's all talking about the relation po le so o tanga a le atua ma tangata lai tala no i le whenga inga ma apero amo. I le whenga inga fau o le so o tanga lea ai foi. O le tala noa i le whenga inga le atua ma Yesu e ala i le toto Yesu matangata lea e kalesia. O le ala e le whenga inga fau. O le tusi la iopu. E tu ese le tusi a iopu. It's like a poem. It's like a poetic book. E ese la lona tūlanga. E le la vea la le tusi a iopu i to tonu o se whenga inga o whenga inga i lua. E le la vea i to tonu o le whenga inga a le atua ma apera amo. E le la vea fo i to tonu o le tūla fono. E le la vea fo i le whenga inga fau. So me mua a eva vaenga fa pe ngar kuspa ia. Nga e malama rola ia. Le mea ringa eser kusi a iopu. O te le o fai atu lae ave eser kusi a iopu e le au ngamel kuspa ia. No. Ai ao ona tātou whaali liuina. E tele lana e tango, tele tangata e tango fi au maile tu se iopu. Na au maila ia i tupet whaatasi ma meo whenga inga. E le sao. We learn something from the book of Job. Tātou te a o ina ma yeise mea tā ua ma le poto ma le ata mai o le atua. Ai le ma whai ona e tu ua i tutonu o se whenga inga. E le tupu le mea na tupu ia iopu e kupu ia ke oi. E le tupu le mea na e le fa pe ngofo le akua waku ki Apollo lunga fai le tua la ka mo Kevin le ia langa la ya ka ngo walu test Kevin ona fa pe me le life o le tu it seems so I have fun le tu ya lula alula ave se uma me Kevin se lang ka vale ave mai alu fa mai Kevin
ono le manatu na o tangata, e o lai enjoy e le atua, mai o kako kingo enjoy e le atua, le mativa, ave ese uma me e le atua, ona lai au maile tu se yopu. And yet, e le iai se whea ngai ngā yopu, o yopu, e pe ia yopu, kangaka vui le sa whea lua inunga le wala e o la ami o tonu. Pe kangaka, ai le iai sanga whea ngai ngā male atua. Mukau moa maile. You guys all right? Teki. Pe o kaulo loko e mera o kako o ia. O maamlama. Whengenga tuai, nai kalangoa mai a, tau wakau i le kusia malaki. Kusia whengenga fauma, tai o kau kusia whaalinga, o le kusia iopu. E ese along kūlanga, e moku ese al kusinga. E le tusia iopu, e le tali tonunga. It's one of the first book I konga le kusia pa ianga kusia. Ai mafua na tuu I tua le rea, iopu salamo whaata oto ma le whailaunga. Mafua na tuu whaatasi, because o le tusi e peo lai, e whaamatala me ele wisdom o le tua ma le poto, it's a poetic book. O le tusi me tau poems. Me ala nai alina tuu whaatasi I tonu nā le tusi la nei, but it's not under any covenant. Ele oi lalo se whengainga. So, me ala nai ala I ona, ele tutusa lo whaawinga ina me le tusi e iopu. Mai ku kongo le whengainga kuai. Pe mai ku kongo le whengainga fau. Le aima se mea o le mea lena tupu le whengainga. Le aima se mea o le kaka le mea kupu ia iopu. Le aima se mea o le mea nga kupu le keimio apel amo ma le whengainga. Ele I kupu ai sesi. Ia mea na tupu ia iopu. Le aima se mea whapenga kupu ai. Asea. Because lele atatu e whaitau re tala. And I will give you some, a different perspective. Se mea fsosoani fo ilele lau sa valinga. So, hey man, you guys all right? Seki aka kou ma. Le laka kou onga le kusi mua iopu ke pa I le fiafi ngai. Amen. Fo mai, sai le nu o usa le tasi tangata, o lona ingo iopu na sao le amio, na sao le amio a lea tangata, ma le amio tonu sa matau fo o ia I le atua, ma alo ese I mea leanga, o le iloa iopu le atua. Fo mai nga matau I le atua. Fo mai la ia, sa whanaua e ia o atali e to o fitu maa whawhine e to o tolu. Sa ia te ia fo I manu o maa moe o e fitu afe ma ka mela e tolu afe ma povi e tasile afe ma asini whawhine e lima se lau a toa ma au auna e to o tele lava. Sa asili fo I le nei tangata I tangata uma lava I sa sae sa feo ai ona tali ma whaia le tau saminga I o la tau fale, e ta I to atasi malo na aso, sa la tau a ami fo I o la tau tua whawhine to o tolu, ina ia la tau a ai ma feinu whaatasi ma I la tau. Leo wa whaamatala mai I o le tangata leo iopu, o le tangata manuia, o le tangata wha mai e matau I le atua, ua whaamanuia la iei le atua. O le upo le tusia numera, whamare tusia numera, when God bless, ele mawhaina to reverse. Amen. Ele mawhaia le ti a Apollo na reverse se blessing sa le atua. A whaamanuia o ele atua. Yes, leta noa tala le tusi pa ia. Whamai ele mawhai ona to e whaafoi. Mea le nai ala ina le mawhaia le ti a Apollo ona to e a. Ona curse I ai foi. Ia yop. Pe alu ia yopu e alu e whai se mea. A foi. Ele mawhaina ia ave e sea mea se mea, ono wafa amanuia le atua ia iopu. But remember, ele o ia iopu I lalo se whea ngainga, he just a normal man. O le tangata fo I lelo lai o la mi o tonu I lumo o le atua. O le atua, he's a governance God. O le atua o le whea ngainga. Amen. Whamaila ia, ua uma le au ngā aso o la tau tau saminga, o na alu atua I leo o le whe au o iopu mana wha pa ia ina I lātou, sa tūlai o ia I le tai au lava, mana whaia taulanga mu e whaatatau I le atoa o lātou uma, a wā sa whaapea a iopu, a tonu wanga sala ua talii, ma whai I le atua I o lātou loto, sa whaapea lava o na whaia e iopu ia so uma. Whaia iopu ia so uma. Fumaila ia, ua o I le tasi aso, o no mai ai lea o atalii o le atua, e tutu mai I luma o Yehova, na saufo I satani whaatasi mai lātou. Ese le interpretation na tangata I le afo, nisi o le ausu usu o tuspa I le foi upu lea. E lātou te le talitonu, whamai esi o whanau ia le atua o tangata na au auna I le atua. Ai whai mai le whaaliwinga e nisi,
o le tala noa I o le tala noa I angelu, sons of God I tuar whengenga tuai, e whaingoa ina o angelu. Amen. So, e lau tanga e watu ia nei reference ia, e kau whaake a koe ni mele So, o le tala noa I mai ua o le tasi aso, o no mai ai leo ata lii o le atua, o ai ata lii o le atua ia, I tono le tusia Danielu, e tonu. Amen. Danielu o lona mta upo e tolu, foi upo e tolu, fa upo e lua lima. Vani kwa si aka lea fo ilele, fa upo e lua lima. Foi mai, keimi lenga ave ia me sako apteniko ma, lenga kongi kongole o ngā umu, fa alongo le tala le na fai le tupule I foi mai. Ua tali atu o ia, ua whaape atu, whaauta, ua owi loa tangata e toa whaa. Ua tatala ina, ua wheoa I to tonu le afi, ua lea whaina lava I la tou, ua tino mailo na toa whaa, ua pei o se alo o le atua. Atali o le atua, e pei o se alo o le atua. Sons of God. It's like a son of God. Ile va ai ale afoi. Ale tupu leo, Nebuchadnezzar, e ko a whakakara I kongo, e peo se alo o le atua leisi, po le atali o le atua leisi. So, I lunga le foi upu e lua vad. Foi mai, ua fai atu Nebuchadnezzar, ua whaape atu, ia whaafetai le atua o sakaraka me sako ma apteniko, o le na awina mai lana a ngelu. So, I le va aia Nebuchadnezzar, o le tangata la intotonu, o le atali o le atua, the same word le foi mai o le angelu. So, I le ngangana le whenga tuai, the sons of God, I totonu o le ngangana whenga tuai, I tua le vai tau lea. Lai is talking about angels. Lai tala noi angelu. Le foi mai tala tuspa I tua le kene se ono fo mai wo mai ai whanau o le atua, wa momoe ma whanau o tangata. It's talking about wo mai angelu pa angelu inka uru me marki Apollo, wo mai wa momoe ma whawhine. I've seen mai kia au, is it possible? I think it's possible because it's in the scriptures. Le na whana nau mai lomo meo sau ai kangaka kingo ese. Ina wa momoe angelu ma tangata. Whangau mai losa ai wai le mawhainga momoe sakali o le atua mas kangaka a normal man, ai whangau mai se afo, se kangaka I kurua pe whangau mai se So e kakauanga whangau mai kangaka normal man. Ai ona o mai whanau o le atua o sons of God po angelu o le poriuri. Leo wa momoe ma whanau o tangata, whanau mai lo ina tangata I tūrua, I ke po ngang whangau mai ai ia kako kangaka I kurua fo ia mosoma, ia male mau kala kuku o sa moa, ngā vai kau kangaka I kurua. Might be at that time. So, o lea lai ta noai. So, I nga ngana la ale whenga inga tua. I tusi le ta ua le tusi a Iop. Iop o lonam ta upu mua mua. O le tala noa I, o le whai mai, no mai la ia, no kou loa a ngelu a. So, whai mai, ua o I le tasi aso, o no mai ai leo atali o le atua, e le o tala noa se human being, o le tala noa I le angelical being, mo meo a ngelu, whai mai, e tutu mai lumo I ova, na sau fo I sa tani whaatasi mai la tau. Le ala iai, le fo e aluako mai fo ma sa kangi I. O le upol kuspa ia fo mai o lo fe alua ila ki Apollo la langi peo se leonga kangi. Sa iria se singa kea. So he was walking around the world. The whole earth. Fe alua I solo ai. Ai ele tala ona peno fai atu. Really careful I le whauinga ino le tusilea. Because esele interpretation na tangata foi mai, God initiate this. Lai foi mai o le atua na whaosoasoa le ki Apollo I. E fōlinga mai o lai have fun le atua, lai enjoy le akualanga kofe I lunga langi mai, o iska mo iopu, alu pingi mai iopu. E pe fōlinga o lai fia maka le akua se fight. No. Foi mai tala tuspa ia, ua fetala iatu Iova ia satani. Ua e sau ea mai fea. Ona tali mai ele o satani a Iova ua whaapea. Ua o sau no o whea lua I le lalolangi ma whisa vari ai. Ma whisa vari ai. Ua whetala atu Iova ia satani. Ua e ma fau ea I lau au na iopu. O le upal tuspa ia. O le atua na te silafia mea uma. So ua levanga I loe le akua. O le mafafol ki Apollo I loe le akua. O le ala e laku ia ki Apollo luma o le atua, lai loa e le atua, mea lai mafau fau ki Apollo. Foi mai,
ua fetala i atu Iova ia Satani, ua mafau ea ila au no iopu. Ua le ai se tasi e tusa maia i le lalolangi, o le tangata ua sao lana amio ma le amio tonu, o le ua matau i le atua ma alo ese i mea leanga. Lai loa i le akuan mea le mafau ki Apollo. So, whamena le talwhai upa iwa. O na tali mai ai leo Satani a Iova ua whaapea mai, ua matau fua ea iopu i le atua. Ua le si o mia ea i le au pā o ia malona fale a toa mana mea uma i tu uma. Ua wha manuia le ngā ruenga o na lima, ua wha tele ina fo ia na manu i le whanua. Ai peitai, ia a apa atu lau a ao, ma tango atu i ana mea uma, pēna te le whaiwhai ai ea i a te oe, i au lava luma. Whai mai le whai upu sumalua. Listen. Ona fetalai atu leo Iova ia Satani, whaauta, whalongo tala leo tūna whai ua i lou lima ana mea uma, tau o ia lava, aua e te whaao o i ailo lima. Ona alu ese ai leo Satani i luma o Iova. So, let's stop there. Si kako wola e whamatala ia le vaitau lea. Amen. You guys all right? Check ya kako. Give me another 15 minutes. A mai lesi luas furmi, lesi sur lima mingu ke se i whamkala kwa ile mele. Hallelujah. Lena utala noa na nei le whea ngainga. So, lela vali mele ata. I le totonu o le tusia ake nese. So just bear with me guys. Tusi lea lewa tali lea tuafa mai ua i lou lima na mea uma tau o ia. Ai se awa tango ai lea tua tu umea uma i le lima o le ti Apollo. Is it because o laua ask le ti Apollo? Te mana o tusi lalo le pointi le totonu o lau. E maafua na ave lea tua i le ti Apollo. Ona o le aiata tau o le ti Apollo. It was the devil. It was Satan's right. E iai lea iata tau ale ti Apollo i a iopu. E sili aku nga kelele ia kakau ale ki Apollo i a iopu na ilo o lea tua. That's a really big statement. Lewa o whai aku ngai, e sili aku lea ia kakau lea ngai ona o le taimi lea. Fo mele tala le tuspa ia, o lai lalo umata ngata o le lalo langi, i lalo le ti Apollo. O le ti Apollo, he's a god of this world. O ia o lea tua o le nei lalo langi. Peitai, o lea plese lea tua iopu, ono le wha maoni o iopu. E alu atu la le ti Apollo e latu ia iopu. E latu i lea tua. O nga wale mawhai ele ki Apollo, nga whai ese mea ia iopu. Amene, le fo tato vai i le puipuinga le atua i le tangata e au auna ia te ia. He protected him, make him prosper. Whaamangia i le atua, le tangata e au auna i le atua. Lea la e puipui e le atua. O lea la walaku le ki Apollo, e kau mawhai e challenge le atua. Wale mawhai e ki Apollo kusa e fōlinga mai. O leo i le manuia o le atua ia iopu, wale mawhai e le ki Apollo o ngā. O ie pule ia iopu onga oa, o mea umalava, i le whenga tuai. Help me here, Lord. Talo le nganga pa Yesu swani mai. O le whenga tuai, na ave le atua le pule i le tangata e pule i le lalangi. Let them have dominion. Tango le atua ave ia atamu ma eva le pule peitai, na tango atamu ma eva ina wato i lalo ia Satani, na walata ngofi ave le pule i le ti Apollo. E yailo na mafua anga me mua, ana whaape tango le atua e afo e te shoi le ti Apollo. E te shoi lo e le atua le ti Apollo, e ta tau fo ina tango e te shoi a tamu ma eva. Kakau roa a kangolo ki Apollo i le atua e ave loa i aifo, e afo, e wha umatia umalau wha leanga ki Apollo, wha leanga ma akamu eva e tatau sea, because wa kukusa li akamu ma eva mar ki Apollo, they both sin, they both fallen beings. Wa tutusa kukusa le leia ki Apollo, ma akamu ma eva, kukusa le ea, wa le oto iai le atua. Ai peitai, ua agree le atua, ua fina ngalo le atua, e la veai a tamu ma eva ma le human race, wa fina ngalo le atua ina ia awane i destroy inga le human race,
ai tango avele authority le ti Apollo. So he agree e avele pule le ki Apollo. Ai saunia lo e ia le avanoa, e sau ai le atua, e liu tino tangata, e la via ia le tangata. So, na agree la le atua, e avele pule le ti Apollo, ina ia la via ia atamu ma Eva. That's, man, thank God for his love. O le alofo le atua i le human race, matangata na whai e lona whaatusa, na laina le tango le atua te destroy completely lea. Ia lea, le laulangi. Ma, ave ese loa. Ave ese ki Apollo wa wakukusa le leile ki Apollo matangata. We are all for short from his glory. For mai a wā ua le ho ole mamalu i le atua o tātou wanga sala umma. So sa ka kauro lang kango le akua whaise ori ku umai lo makangaka ku i akamu eva. Ku umai aka kou. Ai le o le fina ngalo na o le atua, o le alofa o le atua le human race, na laina agree le atua, e ave lo le pule le na tuu ia a tamu ma eva, wa ave le ti Apollo, le lai whamerita le tusi pa ia. Amen, tonu le tusi le lua. Loko ni tu e whawhoi upo e whawhoi mai, ua whaatau wasoina mata o ilatou o e le tari tonu e le atua o le nei lalolangi, the God of this world. O ai le tano el Apostolo, he's talking about Lucifer, lai tala no ia Satani o io le atua o lalolangi le nei. Ai se ale mea wa atua ai, because wa ave le atua i ai le authority, whamele tusi a Luka whamai no wha so ina Yesu, whamele tala ti Apollo, whamai o le pule uma ma le mana watu, whamai o le pule uma, I malo uma, wa tuu ina mai a te au, it has been delivered to me. Whamai na avatu ia te ia, why? Ai se a wa ave ia i le atua. Mafua mai, wa agree le tua e ave le pule ia atamu le pule ma le mana le na ia tu ua le tangata. Leo wa agree e ave le ti Apollo. Ai sau le tua ea. Ina ia ola le human race. Ai sau le tua e sau nia le wha o le tanga mo le tangata. Amen. Lea la ringa sau Yesu. Hallelujah. So, ka koe fo ilai kua i le kusi lea Ayop. Porque le or kusia yo pua. Famela le tala tu spaya. Fela ko ko. Me wina. Fa upa iva. Oi 12 fa, sfulu lua. Sulua le mai. Ona fetala ia tu leo o Yehova ya Satani fa auta ua ilo lima ana mea uma. E alu watu le ti a ia le ti Apollo ya yopu because he's the accuser. Ele o iais o lae o ke fa upua o lae sai tia lima o le atua. Ele mawhai e le atua ona tau fia le ti Apollo. A tonu nala atou fa apea mai o le akua mwhai mea uma. He's a God of his word. O ia o le atua o lana upu. E tausi le atua i lana upu. O lala ua ave le pule le ki Apollo. E alu waku la ia le ki Apollo i lumo le atua. O la ia le pule le ki Apollo ia yopu. Ai ono o la ua whaamanguia ia le atua. God bless him. Mea le na ua le mawhai maritusia numera. When he bless, no one can reverse. E o ar ki Apollo. E le mawhai ngonga koe reverse singa se whaamanguianga le atua. Right? Mea le na la i loa ua latu la le ti Apollo. I le atua. O la ia le pule le ki Apollo. Ia yopu. Ai ongol whaamangianga le atua, whamaila ia, whaauta ua ilo lima ana mea uma. So, e mafua na agree ei le atua, because e le writer ti Apollo. I don't think e lava tatou teimi e whaamatala ili tala nei. O ngā a whaasolo kako whaikaunga e o kusi muni e yopu. And you will see what I mean. E iaile ia te tau ala ti Apollo, i le tusi mata upe tonu lua, e anai tala noa ai, about o aiwa, wa mafua ina involve le atua in the affairs of man. Because o le atua, i le atua ia, o le loa po le tu la fono le atua lana upu, malana upu, fo mai wai, wa ia wha sili lana upu yona sua fa uma, wha mua le atua lana upu. Ina ualu watu la le ti Apollo i, e o ai le atua, i le va aia le atua, o la i le aia kawar ki Apollo. Aisea, because e le o iai se whea ngainga. E mawhaia ki Apollo, the whole world, the whole earth, it's under the devil.
lai lalo le ri o laulangi, o kere o whai a kua ngā kalalanga, lai kalango o kuspa ia, whai mai whurtala Yesu, the prince of this world will come and he has nothing in me. Whai mai e sau lea li o le nei laulangi, mea ngai whai ngoi o lea li, because he's a God of this world. Mea le ngai ke wa ai i kaua ma me o lai kukupu laulangi, it's not God. O lai whai ele a kua laulangi le nei, because a lot of people, they blame lea tua, whai mai i o whingalo lea kua, no. It's not God's will. Kele mea lai kupu laulangi, it's not God's will. Ai ona ele o tatalo tangata kerisiano, ele o wala au tangata i le atua, pe la to te le o whaatanga ina fo i le atua e ngalue. O lai ate oe maa u le pule le laulangi le nei. So, o ila le tusi lea, aiopu. Le whaamatala mai i, le tau mawhai i le atua i, le walatu la iopu, o kei mi umalanga lako ele ki Apollo ina i au tau whaitau, o lai aila na ia tatau, mea mua mua, ele aise whea ngainga o iopu, ele o se tangata o le whea ngainga. There's no covenant ia iopu. Mea nganga whai mai iopu, I think one time whai mai iopu, mai maupea nga ise se kule va. Because there's no one mediate for him. He has no mediator. O oe wa yere ka whea ngainga, wa yere ka ngaka kuru ka va, Yesu. So ele la vela oi lalo i le mele ye iopu. This will not apply to you, but that doesn't mean e te lea o ina mai se mea mai ia iopu. No, there's a lot of wisdom, lot of truth leits tonu i. Ai ole situation mane mele tupu ia iopu, ele tupu se atali i ole atua. Ele kupu, ele kakaunga kupu ngi mai ia le whapea langa leua mai pefunga ave ele akua ia, lai kou kofo mai ele akua ia keau. Mea mua, e ami o kongu iopu. O ngalanga mai le si, ngalanga mai o ngole lea, ole anga sala. Right? So, ele o enjoy ina la ele atua lo tato mai. God loves us. Ai ono le tusia iopu. O lai lalo le tangata i le ti Apollo, and he has no covenants. And it's one of the reason na mafua ina whai ele atua le whea ngainga. Sauro le atua whai le whea ngainga ma apera amo. Praise God. Ina ua whai le atua le whea ngainga ma apera amo. O ina lona ngalue mai le atua i le covenants. Why? Wa sau le atua whao ngala na opu malana folanga malana whea ngainga lea e ngalue mai ai lea lai ele whea ngainga tuai. Whanau a apero amo, saua ia, ina ua whaile whenginga tuwa, ina fola i e lea tua, le whanau meo le tama i le tusia kinese, tolu, na whai meritala lea tua e whanau meritama rafine tu ima momo i lo ulu, na whaila e lea tua le whenginga lea, o na su e mero lea vanoa e saua ilo na, e li utino tangata mai i lea tua. Sau rola i o Yesu o i o lea tua, e sau e la vea i le tangata, ma whaato i lalola le tangata, i le whenginga fau, le whenginga ia te oe mau, I don't believe in sickness. Because wa uma ona whai e Yesu o te le o i lalo re kaimi o iopu o ke le o i lalo re whengen kuai o lauke under the new covenant in Christ. O mea uma lava la ia ke riso. Alleluia. Alleluia. Amen. So, ya, tatum ta upuna ne fiafi. So awala ke koe apalaya mai wa ke lo kaimi e ka kaukalangoa kuloa i mo meo whaamalolonga o mo meo mai ko akele ka ngaka mai ia langa kupu fo ia yopu lana lai ele mindset o lai tango le tua wha o ki Apollo wa i ngisi o post ngā ke vai koe lunga Facebook e pia lai ku sa kangi luma ai ku Yesu i kua lai kango Yesu fo ilele pe o lai ngā lulu e whaakasi Yesu mar ki Apollo e pia wha pena fo ile tala lea it seems like the interpretation na tangata o lea tua le au mai mai langa o le ngā lulu e whaakasi mar ki Apollo lai fa oso mai ele atua ki Apollo o le mindset le na tangata without knowing ele o yeise fe nga yopu ma le lona lua o lai lalo le tangata le pulenga ki Apollo he has a right o lai ele ia tatau ti Apollo e oso fa ia ele tangata ono olea o le pule laua o ia te ia ina ua pa ure urua i tangata. It's so important now for us to understand le mafuanga ala ina fai ele atua mea ma isi mea le tutupu tolu tuspa ia e loa masa ili le tua fa ilo tia te o le mea wala ina fai ele atua. Amen. Ina ia sao lo interpretinga ma lo fa winga ina. Pa wala me tu fai atu te oi. God is good. His mercy endures forever. So se me leanga e re mai le atua. I don't care. Lea lava mai mativa mea uma it's not from God. God is good. He loves you. E alofa le atua ia te oi. E alofa lo tamai ia te oi. O mea matuitui la e tupu le whengenga fau i le Apostolo o Paulo.
Lai, ele tutusa ma me matuitui ile mele kupu ia yopu. O Paulo lai fights back. Ai fai tau le tusi ngā ruenga. O lai tau le tau wale apostolo. O lai whaasanga kau mariki le ki Apollo whaasanga kau iei Paulo. O lai kau fo mai. O le mātou tau ai whaale anganga. So lai he's able to fight back. O yopu ele ima whaina fights back yopu. Ai sea, because o le teimi lea, o le ti Apollo, o langa masta le na, o le matai le na, a yopu le keimi, o lai pule ki Apollo. So ele ima whaira yopu ona fights back. Us under the new covenant, o le kakau ke fight. A e maila, fight back. Right, it's a right. Wo umo ona whaia Yesu mo oi. Wo e mangu malo. Mangu malo Yesu. Amen. Ni ele tua so. Talo i le li wa fesoasoani le na vaenga i lau savalinga. Ia e mese foi. Ia esel tāua le upo le tua. Amen. Esel tāua le upo le tua fesoasoani me le tātou savalinga. To understand, ma tātou malama. Ia awani o tātou wa whaingata ai ona wa au mai tangata i opu ele i to tonu le whenga fau. Ele i laro se whenga, au mai interpret whaatasi ma whenga. Amen. People of the covenant. Tātou ifo matalo le tuol mātou tamā, whaftai lau upu, whaamanuina la wa fio, whaafo ilivi inga ia te oilo mātou wa tua, whaftai le hawa noa, to e tata noa ma whaamala malama lau upu ina i o mātou i lo o oio le atua alofa. Mea matuitui o mātou tino mai le o leanga, lo tau mawhai o so whaia la mātou sa valinga e tau fia i mātou, mai le tā lai o le tala le leie whaatau i ate o e le tua. So soani mai o i lau whanau, so soani le mātou sa valinga, ia si i tia le suafa o Yesu, ia whaamanuina lo suafa, i mea o ma whaafetai le whengainga o mātou, iai o le whengainga i ate o le whengainga le ola, whengainga tamai, mātou te moa le oli ma le file mo i lau fio, te talo le malolenga le suafa o Yesu Keriso, wa ole mawala au tuwai nei. Amene, amene. Hallelujah. Ia, vi ia le atua, ia o se tātou polokalame le nā, so soani i lau sāvalinga, ia malau sāvalinga, te talo i le atua e talitonu. Ia, ua iai se vaenga e so soani i lau sāvalinga, ia, ma ia sui lo mafau, amen, change the way you think, e tāua le sui o lo mafau i le upua le atua, because a thought is a seed. O le thought is a seed, po o le mafau, o le fatu lea. A o laina se selo mafau i le atua. Whapele ua e tango i whamai langalang kupu ia iopu. E tupura le fatu rena, e avea mataimi e whaalave lave i lau sāvalinga, because lae lave te manatu oia, e apalai le tala a iopu ia te oi, but no. E ese ale mea la e tupu ia iopu, it's not applied to you. Ameni. O oe wa whaama maina, wa tuu saolotoina, wa vavai ese ina oe, amen. Pera covenant, awala, that doesn't mean ele au ngaraku se yopo ke o whaapea ngisi, se, no, ke le fe au tā uala i tonu, but I want to, e toso le laina le nā, ina ia whaingo fia i ona e loa, o yopu e le la vei lalo se whengainga. And the devil has the right to attack him. But o oe, no. Ele iei se right to Apollo, you know, he has a right to a God of this world, but you are able to stand. Ma fights back, whaamanuia le atua tau sāvalinga, ia whaapeo na, iei le alofa mleanga le leo le atua, whaamanuina le suafo le lii, ia ono lana upu le nei a fiafi ia. Hey guys, share tātou plokalame I lungo lau timeline. Pe a whai ua, wao ngā plokalame le ngea fiafi. Amen, God is good, eh? E so soani ate oi, ua mala mai oi. O au ngā e whaamalo si e lau sāvalinga. Amen. Ta tala fo I le ava noa mo I la tau e fia whaia la tau tau tinonga, a whaia I sau tau tinonga o le mea ua whaia e le atua I lo wolanga. Amen. Sen mai la I o lau tau tinonga. Hallelujah. Whaia se tau tinonga I le mea, whaala I kiki lau kau kingonga si I lungar kako Bible study. You know, ai whaakele mai lau kau kingonga I le mea ua whaia e le atua I ate oi. Amen. I thank God. I appreciate. I know the Bible study blessed you, but I want you o te manao I lau tau tinonga e te au maia o laivi I o leale mea wa whaia e le atua I lo wola. Ma lo wolanga, whaamanuyanga, whaamalolonga o mea umalava, whaamatala, whaamalo si ai se isi. Ia, o tātou tā upuna le fiafi, tātou tue wheiloa I le pōle asolua. Praise God, koe ola kako live stream. Amen. Yeah, le tua. So I'm so excited. So see you guys Tuesday.
pe au lia i le alofa ma le anga le lei o le tātou atua ma le taimi nei. Love you guys, Kevin Uruiva le nei, alofa tele mo oe, wha soifua ia.